Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad An-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin fin nar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian ilmu pengetahuan. Mudah-mudahan kajian ini dapat memberikan segala bentuk keberkatan bagi kita waktu berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan, kesimpulan daripada perkara-perkara dan tingkah laku, adab-adab, kriteria yang perlu dijaga pada malam Jumat dan hari Jumat untuk mendapatkan segala bentuk keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling pentingnya bagaimana nak memperolehi pada hari Jumat satu yang dikatakan protection untuk menjaga perjalanan kita satu Jumat. Orang kata satu minggu, yang tepat satu Jumat. Karena kita sudah jelaskan pada awal pembahasan ini bahawa bila mana kita menjaga hari Jumat, amalan kita terjaga di sisi Allah pada malam Jumat dan hari Jumat, maka seminggu perjalanan kita akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijaga keimanan kita, dijaga ibadat kita, dijaga muamalat kita, dijaga akhlak kita. Ditekankan kita mesti banyak berzikir, terutamanya membaca zikir Lailatul Jum'ah atau hari Jumat, seperti membaca surat Al-Kahfi pada malam Jumat, agar kita punya hari-hari disinari oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya kita mendapat taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan bimbingan supaya kita tutur kata kita baik, beradab, akhlak kita dengan Allah, akhlak yang mulia, akhlak para rasul, para nabi. Ditekankan paling utama bagaimana memperbanyak selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah kita menekankan membaca banyak qul huwallahu ahad. Kalau tak boleh kita amalkan 1000 kali, maka amalkan 200. Nah, 250. Dikatakan bila mana kita membaca 1000 atau 250, kita tidak akan meninggal dunia melainkan kita melihat tempat kita di syurga. Allah memperlihatkan tempat kita. Maka perhatikanlah, bahkan dikatakan waktu masuk masjid, usahakan tahiyatul masjid 4 rakaat. Rakaat yang pertama baca qul huwallahu ahad 50 kali, kedua 50 kali, ketiga, keempat, 50 kali semuanya. Jadi 200. Nah, untuk memperolehi fadilah yang mulia ini di hari Jumat, cukuplah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahwasanya hari Jumat ini merupakan sayyidul ayyam, penghulu segala hari. Apa maksudnya penghulu segala hari? Maksudnya orang yang beramal pada hari Jumat ini mengikut kriteria yang ditetapkan oleh Al-Quran was Sunnah, maka dia akan menjadi penghulu
di dunia dan di akhirat. Nah, dia menjadi sayyid yani. Nah, di dunia dan di akhirat. Dalam hadis dikatakan bila mana Allah mencintai seseorang maka dia akan memanggil Sayyidina Jibril. Allah mengatakan, ya Jibril, aku cinta kepada hamba saya ini. Maka serulah semua malaikat supaya dia mencintai orang ni. Dan dijadikanlah penghuni bumi itu semuanya mencintai, meskipun dia punya pencapaian sangat sederhana, tapi karena amalan dia yang berkah itu meskipun sedikit menjadikan dia penghulu di dunia ini dan di akhirat insyaallah taala. Kalau penghulu di dunia yang diberkati oleh Allah, maka penghulu dia itu dia akan berkelanjutan. Selawat yang ditekankan yang kita sudah mulai jelaskan. Nah, pada hari Jumat ini untuk mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dan mudah-mudahan waktu kita mati Rasulullah bersama-sama atau menyambut kita di makam kita, kuburan kita. Rasulullah menyambut menunjukkan Allah redha kepada kita. Berkaitan Rasulullah maksudnya Allah redha kepada kita. Sebab hamba yang paling mulia yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditekankan pada hari Jumat ini terutama sesudah asar. Sebentar kita akan membaca selawat sebanyak 80 kali. Naam. Dengan sighah Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Tak ada sayyidnya, tapi boleh ditambah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Kalau nak tambah wa ala alihi wa sahbihi wasallim boleh tak? Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Hafidh Ibn Shahin dalam kitabnya At-Targhib fi Fadailil A'mal, dan juga Al-Imam Al-Khatib fi Tarikh Baghdad. Al-Imam Al-Hafidh Al-Iraqi mengatakan, Al-Imam Ibn Nu'man mengatakan derajah hadis ini adalah hadithun hasan, yakni sahih, bukan hadis palsu. Jadi kita mengamalkan sekarang ni atau sesudah asar sebentar sebelum terbenam matahari, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi sekali. Nak tambah wa ala alihi wa sahbihi wasallim mulai lagi 80 kali, supaya Allah memaafkan dosa kita sebanyak 80 tahun. Allah. Kalau hari ini kita baca 80, Allah terima, berarti Allah memaafkan dosa kita 80 tahun. Hari Jumat depan baca lagi, Allah maafkan lagi, terima kita punya selawat, berarti 160 tahun. Allah. Maksudnya ditanggung masuk syurga. Kalau kita tak ada dosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah tentunya akan memasukkan kita syurga terus tanpa ada hisab. Untuk apa diproses? Dia tak ada dosa, tak ada kesalahan. Orang yang tak ada kesalahan dia akan memasuki pintu tanpa ditahan, tanpa ditanya. Di dunia ini kalau kita nak pergi ke mana-mana akan ditahan oleh polis, dicek kita punya ada pelanggaran tak? Bila mana alat tu yang di airport tidak bunyi, kita jalan terus. Itu tanda adanya Allah memberikan bentuk muamalah di dunia ini sebagai ukuran di akhirat. Sebab di akhirat ini tak boleh diukur, tapi boleh diukur pendekatan ada di dunia.
Nah, kalau orang tu redha kepada kita, dia tidak akan periksa kita. Nah, selalu. Bagaimana dengan Allah Subhanahu wa taala yang namanya Ar-Rahmanur Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ada lagi satu selawat, bentuk selawat. Al-Imam Ghazali menekankan bacalah 7 kali. Nah, 7 kali pada setiap Jumat. Dalam 7 Jumat akan mendapat syafaat. Nah, secara dijamin di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah membela kita. Syafaat yang utama adanya orang tu dia penghuni neraka. Rasulullah memberikan syafaat, masuk syurga terus. Rasulullah sayang kerana banyak berselawat kepadanya. Orang yang paling dekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak berselawat kepada Rasulullah, nak mendapat husnul khatimah, supaya kita boleh membaca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah waktu akhir nafas kita di dunia ini, banyak berselawat. Nak supaya Rasulullah menyambut kita, baca banyak selawat. Waktu masuk di kubur, supaya mungkar wa nakir hormat kepada kita, baca banyak selawat. Untuk kehidupan kita di kubur selesa, baca banyak selawat. Untuk dibangkitkan dengan penuh keamanan daripada kubur kita kepada mahsyar, banyak selawat. Dan begitu juga waktu kita di pada mahsyar, berbanyak selawat. Nak melintasi api neraka, di surat Al-Mustaqim banyak selawat. Waktu berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk bersama-sama di Firdausil A'la, banyak selawat. Tentunya selawat yang utama dibandingkan daripada semua selawat as-salatul ibrahimiyah. Ucaplah waktu siang 10 kali, waktu malam 10 kali sebelum tidur, terutama malam Jumat. Apa salahnya kita baca 100 kali? Al-Imam Abdul Halim Mahmud, Syekhul Azhar, dia kata barang siapa yang membaca as-salatul ibrahimiyah 1000 kali, insya-Allah dia akan berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi. Bila mana kita berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi, itu menunjukkan perjalanan kita kepada Allah diredai atau diredahi. Naam, dia melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi. Rasulullah datang dalam mimpi dia. Naam, sama ada dia mengajarkan kita satu amalan atau dia hanya senyum kepada kita, menunjukkan dia senang sama kita. Kalau dia tak senang, untuk apa dia datang? Dia tak senang sama kita, untuk apa datang dalam mimpi? Kedatangan beliau, baginda sallallahu alaihi wasallam, merupakan tanda besar adanya Allah redha kepada kita. Pada akhir zaman ini, orang semuanya nak jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bentuk selawat yang lain yang ditekankan oleh Al-Imam Ghazali, nak berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nak mendapatkan syafaat dia, bacalah 7 kali bentuk selawat ini dalam 7 Jumat. Apa salahnya kita baca terus 7 kali? Allahumma salli ala Muhammad. Boleh juga dibaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, wa ala ali Sayyidina Muhammad, salatan takunu laka ridan. Dalam satu naskah, salatan takunu laka ridaan, ada hamzah dia terakhir dan sudah alif. Ya Allah, berselawatlah kamu kepada baginda Muhammad, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya. Selawat yang merupakan sumber keridaan
daripada Engkau ya Allah, ridwan. Wa li haqqihi adaan, dan hak daripada keridhaan itu terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan memperolehi feedback daripada keridhaan itu. Allah memberikan cahaya pada kuburan makam Rasulullah. Allah menjadikan Rasulullah orang yang paling bahagia. Itu bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa meminta kepada Allah supaya umatnya senang, selesa, supaya tidak diazab. Rasulullah diletakkan pada benaknya segala-galanya umat aku. Ummati, ummati Allah. Semua para nabi mengatakan, para rasul, nafsi, nafsi. Ya Allah, saya hanya nak minta mempertahankan diri saya. Tak ada namanya ummati, ummati. Rasulullah saja. Sebelum meninggal dunia, ummati, ummati. Waktu di padang mahsyar untuk diselamatkan umatnya daripada terik matahari sejengkal, ummati, ummati. Lepas sujud kepada Allah di Arsyir Rahman, apa yang diminta? Ummati, ummati, umatku ya Allah, selamatkanlah umat aku. Jadi wali haqqihi adaan, supaya hak daripada keridhaan itu diperolehi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan saja Rasulullah tetapi umatnya juga. Allah, kita orang yang paling berbahagia, umat yang paling beruntung, karena kita ini umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para nabi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para rasul menghendaki, bermimpi, mengharapkan agar menjadi salah seorang daripada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang paling terakhir diutus, tapi yang pertama masuk syurga adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, berbahagialah orang yang umatnya dia daripada umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hanya seorang nabi saja dan rasul sangat beruntung untuk menjadi umat Rasulullah, yaitu Sayyiduna Isa ibnu Maryam alaihi wassalam. Nah, satu-satunya harapan yang diterima adalah Sayyiduna Isa alaihissalam akan menjadi salah seorang daripada umat Rasulullah sallam pada akhir zaman, sesudah akhir pemerintahan Al-Imam Mahdi Al-Muntadhar, dan insyaallah waktu dekat untuk memimpin dunia ini. Dia akan membawa umat manusia ini mengikut ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah, kita sekarang ni alhamdulillah kita sudah berada di naungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita tak tahu bahawa adanya kita berada di naungan Rasulullah merupakan nikmat yang teragung. Peliharalah nikmat ini dengan melaksanakan ibadat, tuntutan ibadat mengikut kemampuan kita. Laksanakanlah undang-undang Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia nak menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mestilah melaksanakan undang-undang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu otomatik. Saya nak menjadi penduduk orang Malaysia yang setia, mestilah saya ikut dengan undang-undang Malaysia. Itu otomatik. Kita nak menjadi penduduk akhirat yang disayangi oleh Allah dan Rasulnya. Apa caranya? Ikutilah undang-undang Allah Subhanahu wa taala dan undang-undang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa dipolitikkan. Nah,
tanpa dipolitikkan. Maksudnya laksanakan sesuai apa yang Allah ajarkan kita. Jangan ditakwil-takwilkan. Nah, untuk menarik orang-orang yang atau menarik pendukung kita. Apa yang dikatakan oleh Allah dan Rasulnya laksanakan. Nah, dan bukan orang yang semua orang mengatakan aku laksanakan undang-undang Allah Subhanahu wa taala berarti dilaksanakan secara tepat, bukan. Nah, ada pakar-pakar yang menilai bahwa betul dia laksanakan undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Nak menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat melaksanakan. Walau bagaimanapun para sahabat terjadi pertelingkaian dan khilaf di antara mereka, tetapi satu naungan dalam melaksanakan undang-undang Allah Subhanahu wa taala, sehingga akhir kekhilafan Utsmaniyah di Turkiya semua melaksanakan undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang mempertengkaran macam orang-orang liberal ni. Nah, semuanya hendak menjaga keutuhan lindungan Al-Quran was Sunnah mengikut konsep Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebab kita mesti sebutkan tu. Sebab semua orang mengaku dia mengikut konsep Ahlus Sunnah wal Jamaah. Setelah diteliti, tak ada pun dia punya konsep ngikut dan berjalan di atas jalur Ahlus Sunnah wal Jamaah. Banyak berselawat, insya-Allah Allah akan menjaga kita. Nah, sebab hanya orang yang berselawatlah yang mendapat keridhaan mutlak daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tidak diridhai oleh Allah, dia tidak diberikan kesempatan untuk mengucapkan, menghiasi mulut dia dengan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi katakan wali haqqihi adaan. Hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bila mana kita baca selawat ini, dia akan memperolehi daripada tuntutan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, seperti mana adanya Allah memberikan cahaya kepada maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjadikan Rasulullah bahagia di maqamnya. Begitu juga umatnya yang mengucapkan selawat ini mendapat keridhaan daripada Allah, mendapat cahaya di kuburan dia. Nah, mendapat keistimewaan amalannya yang saleh datang khidmat dia di kubur untuk supaya dia tidak kesepian di kubur. Kan begitu dalam riwayat. Setelah kita ditanya, maka akan kita didampingi oleh amalan saleh kita, berbentuk orang yang sangat handsome, perempuan yang cantik bagi orang perempuan yang khidmat dia. Apa-apa yang kita perlukan dia akan masuk di syurga, dan dia membawa kepada kuburan kita, dan dengan sekejap mata itu kita akan ditanya lagi, tadi saya tinggal lama ke? Amalan kita kata, tadi saya tinggal lama ke? Allah, sampai begitu. Nah, masuk kubur, masuk syurga, keluar balik, diberikan apa saja yang kita perlukan untuk kesenangan kita di kuburan kita. Lepas itu ditanya, nak balik tak dunia? Nak balik semula? Sedap dah di sini. Sedap dah katanya. Orang yang bahagia di kubur tidak akan menghayalkan nak kembali ke dunia, sebab sedapnya di kubur, alamul barzakh. Tapi kita tak mempelajari benda ini, jadi kita melihat biasa-biasa saja. Nah, malaikat akan tanya, sudah senang tak di sini? Nak balik? Tak. Sedap sini. Allah akan meluaskan kuburan dia sejauh memandang dengan hijau-hijauan, dan boleh memandang dia punya tempat di syurga. Malaikat memperlihatkan tempat dia di syurga, itu dia tu, tempat kamu di syurga. Kalau tidak beriman, beramal saleh, itu rumah kamu di neraka. Lalu dia memulai berdoa, Allahumma aqimis sa'ah, ya Allah percepatkanlah hari kiamat. Saat dia nak masuk rumah dia, istana dia. Bagi orang yang tak selamat, dia minta supaya
Jangan sampai hari kiamat terjadi. Dan itu mustahil. La tuqimis sa'ata. Jangan jadikan hari kiamat itu boleh terjadi ya Allah. Nah, itu khayalanlah daripada orang-orang yang memerangi Allah dan Rasulnya, memerangi umat Islam. Macam Israel sekarang ni, perangi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Naam. Tapi sampai sekarang ni Israel tak menang lagi. Nanti esok dia bikin filem pula di Hollywood, dia menang padahal dia kalah. Naam. Wa atihil wasilata wal maqam al mahmud alladhi wa'adta. Berikan dia wasilah, terutamanya menjadi syafi'an lana yaumil qiyamah, boleh membela kita, dan posisi yang diridai oleh Allah, engkau ridai Allah. Al maqam al mahmud, yakni posisi yang engkau ridai ya Allah, yang terpuji. Naam. Orang semua tengok Allah, umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang paling banyak, yang termulia bila mana dia melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya dan menjauhi segala larangannya. Wajzihi anna ma huwa ahlu, berikanlah balasan sebagaimana yang sepatutnya bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan berikanlah balasan wajzihi afdhala ma jazaita nabiyan an ummati. Pahala yang terbaik sebagaimana engkau berikan pahala kepada seorang nabi kerana khidmat umatnya. Daripada apa yang diajarkan, diterbiahkan dan bimbingan diberikan kepada umatnya, yang terbaik adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tok guru kita untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa shalli ala jami' ikhwanihi, dan berselawatlah kepada seluruh saudara-saudara dia. Siapa itu saudara-saudara dia? Minan nabiyyin, daripada para nabi, wassalihin, dan orang-orang yang saleh. Bahkan di akhir zaman ini, kita ini bila mana tunduk kepada peraturan syarak, kitalah saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kata, aku rindu kepada saudara aku. Kata sahabat, kan kita ini saudara engkau ya Rasulullah. Lah bukan, engkau adalah ashabi, sahabat aku. Mereka saudara-saudara aku ini yang datang pada akhir zaman hanya membaca saja tentang aku, tapi dia ikut. Engkau melihat aku, bila mana salah aku jelaskan bahwa ini tak betul. Ada musuh boleh saya tundukkan. Dajjal pun kalau ada Rasulullah boleh tundukkan Dajjal. Mereka adalah mempunyai banyak masalah, tapi boleh ditangani masalah dia dengan berpegang teguh dengan ajaranku. Mereka itulah adalah saudara aku, kata Rasulullah SAW. Rasulullah rindu nak berjumpa saudara dia Allah di akhir zaman ni. Jadi jadilah kita saudara yang baik bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan syafaat yang tertinggi. Ya Arhamar Rahimin, wahai Tuhan yang Maha mengasihi. Kata Imam Ghazali, taqulu hadha sab'a marratin, ucapkanlah 7 kali pada 7 Jumat berturut-turut akan mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya baca dalam Ithab As-Sad Al-Muttaqin lil Imam Murtada Az-Zabidi, dia nukil dari seorang alim, baca 33 kali, insyaallah pasti berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepastian ini menurut saya dan saya punya kajian mengikut adanya hati kita bersih sungguh-sungguh nak berjumpa dengan Rasulullah dan kita mengamalkan sunnahnya. Dan ada lagi selawat yang panjang sikit yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Asim. Dan dikatakan ini adalah marfu', bukan mauquf, yakni langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ucapkan, bukan daripada sahabat. Panjang sikit, insyaallah kita akan bahas pada Jumat
akan Jumat depan insyaallah taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habbibna ila al-muslimin waj'al lana lisana sidqin fil 'alamin. Allahumma ihfaz hadhihi al-baldah Terengganu wa sultanaha wa ra'iyatahu wa sa'ir bilad al-Islam waghfir lana wa li jami' ikhwanina wa khassatan المسلمين والمجاهدين في فلسطين وغزة انصرهم على أعدائك أعداء الدين ودمر أعداءهم تدميرا بقوتك وجبروتك يا عزيز يا جبار يا متكبر يا قوي يا متين. وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.